Redmond yn codi ben. Ac yn mynd yn uniongyrchol. Canfod McManus. McManus yn ôl at Williams! A ergi Daniel Williams ddim yn bell. Marriott tuag at McManus. Gyffyrddiad o'n disgyn i Brobl. Brobl yn ôl sy'n mewn at Marriott. Daniel Williams yn troi. Yn canfod McManus! A McManus ar y foli. I ergyd o 20 llath, oedd hi ar y targed. Oedd hi ddim yr ergyd gryfas ar chynnu. Connell Feirn gan y Seintiau. Bale yn ôl at Brobl. Brobl. Ciro Twomley. Croesia ddofn. A fe ddisgynnodd y Bale i Dan Redmond. Cam ddealltwriaeth amddiffynnol gan yr ymwelwyr. A Redmond sy'n rhoi y Seintiau ar y blaen. Tîm cartra ymosod unwaith eto. McManus yn tynnu'r Bale i lawr yn wych. Ac am yr 8fed gêm gyngrair o'r bron. Mae prif sgoriwr y Cymru Premier wedi canfod cefn yr hwyd eto. 2 gôl mewn 2 funud i'r Seintiau newydd. Daniel Sroma. Ceston Davies yn cael ei ben ati bod i Gris yn cael ei tynnu. A Gergyd Redmond yn cael ei harbed yn dda gan Ash Morris. Gislovic yn canfod Wilson. Wilson yn wedi cwrt Cosby. A Wilson yn disgyn wrth iddo fynd am ei ergyd. A mi oedd hi'n ymddangos fel bod na wthiad arno fo. Mi nath o pelio am gicio'r smotin, dim diddordeb gan Aaron Wyn Jones, y dyfarnwr.